Ia, e toe faatalofa ma toe ofo alofa atu lenei taeao matagofie. Faafeiloai atu ia te oe i le taeao nei i le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso. Ia, maleifua mai i fanuga lelei o lenei aso fou. Toe faaopoopo e le Atua se isi, se isi malosi a o se ola foi ua mafai ai ona tatou toe feiloai i luga o le tatou polokalame e pei ona masani ai i vaiaso takitasi. Ia, e faatalofa atu ai ia te oe i lenei taeao. Ia, faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua ua mafai ona toe toe foa, toe foa, foaina lenei ola ma lenei aso fou. E te ona pese ai le fai salamo o Tavita ma ia faapea, I lou agaga e, ia e faamanu atu iā Ieova. O mea uma foi o totonu ia te au e ao ona ou faamanu atu i lou suafa paia. Aisea? Auā o le alofa taumulimuli na o le Atua i lou soifua ma lo tatou ola. O le alofa taumulimuli na o le Atua ia te oe ma au, so o se vaega o lo o e nopiai ai, ma so o se vaega o lo o tatou i ai, o lo o i ai pea le agalelei o le Atua. A le upu o le upu o le Afioga Paia a le Atua. O le alofa o le Atua, e le faatuaoia. Pe te lelei, pe tatou te lelei, pe tatou te leaga, pe tatou te faaletonu, e alofa lava le Atua ia te i tatou. Fai mai le Afioga Paia a le Atua, E faaoso e le Atua lona la i e amiotonu ma e amioleaga. Amene. E le faapito augafa la le alofa o le Atua na o i latou o e amiotonu. Amene. Aleluia. Aua ana faapito le alofa o le Atua, manu e E ese lava le lalolagi o tagata amiotonu, ese le lalolagi o tagata amioleaga. A o le alofa lena o le Atua e le mafai ona nānāina i lalo, le faamaoni lena o le Atua e le mafai ona tuuina i lalo, le alofa faasafua lena o le Atua. A ia tatou iloa, e, e televave le alofa o le Atua, ae telegese lona toasa. O le alofa la o le Atua, e alofa le Atua. Ae a oo le taimi o le faamasinoga a le Atua, O le Atua la o le faamasino amiotonu. E tu lava la le Atua i lana faamasinoga o Ia o le amiotonu. E le faaituau la. Amene. E pau sao lava la le samala i luga o le ulu o le fao, pe afai o le a le tulaga lea tatou te i ai i le taimi lenei ma le tatou savaliga. Ae o lenei taeao e faatalofa atu, fea lava se se atunuu, ia, a o so o se vaega o le lalolagi o le e maua mai ai le tatou polokalame lenei, faatalofa atu. Aemaise foi faatalofa atu i auauna totofi a le Atua, o faafalelemalu ma faafaletuluia i so o se afioaga, ia, o so o se atunuu foi ma so o se mea o lo o o lo o taase ai ona o le talaino o le finagalo o le Atua, ia ua tuua lava faasinomaga ma aiga, ia, o mea na tutupu ae ai, ia a ua ofoina le soifua ma le ola, ia auā lava le finagalo o le Atua e pei ona tofia ai, ia ma galulue ai e pei o le valaauina, ia o le tatou tiute ma lo tatou faiva pei ona totofi ai tatou e le Atua e tusa ma le valaau ua valaauina ai tatou. Pei o le upu a le Aposetolo Paulo mai, ia tatou galulue e tusa ma le valaau ua valaauina ai tatou e le Atua. O le a le valaau? O le a foi le matafaioi ua tuuina mai e le Atua tatou te galulue ai? Ia faatauaina lo tatou valaauina. Amene. Faatauaina lo tatou valaauina. O le tatou valaauina mai le Atua, o le matafaioi po o le galuega patino lea a tatou, i le mea na totofi ai tatou e le Atua, o le a? O le tatou talai atu, o lo tatou molimau atu, e ala i le upu ma le afioga a le Atua. Lenei taeao, ia, faatalofa atu. Malo afua i laua ua maua. Faafetai, malo folau, o lea ua tatou i ai i le afa o le tausaga. Amene. Ia ua e vaai foi i le faagasologa o aso, ua fai lava sina saosaoa o le alu aso. Amene, aleluia. Taimi foi nei ua tulitamoe lava mea uma. O lea foi ua tatou i ai i le saoasaoa o le taimi. Ia, e ao lava ona tatou vaavaai mo tatou, pei o le autu o le tatou polokalame, tatalo mataala. Amene, aleluia, tapena ma sauni. E le faatalia la le taimi iā tatou. Amen. E tatau ona tatou galulue agai i le taimi, ae le galue le taimi, e le faapea e fatatau mai le taimi iā tatou. Tatou te galulue agai i le taimi, ma ia faia a tatou fuafuaga agai i le taimi. Amene. A oo foi la i le taimi e ta ai le taimi a le Atua, se i soli. E leai se isi o tatou e tu ma tea fai atu le Atua, faamolemole lava se i taofi mai le taimi lea se i faataunuu. No. Amene. A oo lava i le taimi o faataunuu ai fuafuaga ma polokalame o plans a le Atua lea ua uma ona faataatitia, toe o le faataunuu o le o isi vaega ia totoe o le polokalame a le Atua. Amene. A o nisi vaega o le polokalame a le Atua, lea ua fulfill. Amen. A o isi polokalame a le Atua, o lea e mulimuli mai. E ao la ona tatou vaavaai ma o tatou galulue agai i ai, ma tatou vaavaai agai i ai i le taimi lenei. ona e le o toe faigofie le vaitaimi lenei o lo o e soifua ma o tatou ola ai. Amene. A o lenei taeao, ia, o sina faasoa mo'oa ia te oe, tatou talatalanoa e uiga foi i le autu o le tatou polokalame, ia tatalo ma mataala, tapena ma ia sauni. Amen. Tatalofa atu ai la le tatou aiga i lenei taeao lea ua i luga o le tatou polokalame, lau susuga i le faafeagaiga Nanai, aemaise foi o lau susuga i le Faatonu, lau susuga i le faafeagaiga Mike, ia aemaise foi o le susuga ia Luafulu Moemalo, faafetai le mafuta mai i lenei taeao, viia le Alii. Faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua. O le agaga lava lea e faafetai ai i le Atua, ona e i ai mea e faaali atu e le Atua ia te oe e le malamalama ai se tasi. A oo foi la ina aumai se vision pe aumai se faaaliga a le Atua ia te oe, na o oe lava ma le Atua e malamalama ai. Amen. A i ai foi la agaga faalavelave e faalavelave ia te oe ma le mea ua avatu e le Atua ia te oe, o mea la ia e taotaomia ai lo tatou ola taumafai, ma o vaega ia e mafai ai ona tineia pe le faataunuuina ai le vision po o se lua feagaiga na fai ma le Atua. O le mafuaaga foi lea na ala ai ona faia le feagaiga a le Atua ma Atamu, ona ua faalogo Atamu i le leo sese, na tuu ai lea o le la feagaiga na fai ma le Atua i le amataga. Amene. Se manu e se manu na o lou nofonofo lava ae lifo lava le Atua e tuu le tupe i totonu o lau account. Amene. A o le a le mea la ua i ai i le taimi lenei? Ina ua le usitai le tagata i le mea na fai mai ai le Atua. Ia. Aleluia. O le a la o le mea na maua? Na afio ese le Atua. Aisea? Ua le usitai le tagata i le la feagaiga ma le la tuutala ma le la tuugatala na fai ma le Atua. Amen. Aleluia. O i le vaega lea, ona e i ai vaega e sau le tiapolo e faatosina ai oe. E i ai le vaega e sau le tiapolo e aveeseina mai ai oe mai lou valaauina, po o lo tatou valaauina. Amene. E pei foi ona ou talanoa ia te oe i le tatou polokalame, o le a le maualuga o le tulaga ua e i ai i totonu o le Ekalesia? O le a foi le faauuga ua i ai tatou e ala i le faauuga a le Agaga Paia? Amene. Ona o le upu lava, so se mea e i ai lelei, e i ai foi leaga. Amen. Le, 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 na fai lelei lava le tala a le Atua ia Atamu, la e faalogologo lelei lava le tiapolo la i totonu o le faatoaga. Amen. A o le a le mea na tupu? Na fai le feagaiga a le Atua ma Atamu, ae le i fausiaina Eva. Amen. Aleluia. E fanau mai, oi fanau mai, se i tulou. E fausia mai la Eva pe ua uma ona fau mai Eva. Ua uma ona plans le faamoemoe ma le feagaiga lea a le Atua ma Atamu i le mea o le a tupu, po o le faamanuiaga o lea o le a sauni le Atua e aumai i totonu o le ulugalii lea. Amen. Ae vaai le sau a le tiapolo, e taamilo mai le tiapolo e faaaoga mai le tagata, pe faaaoga mai tatou pe a tatou lea matala. Amen. O le a foi lo tatou le tulaga lea i tatou e tau o tatou faifeau po o tatou tagata po o oe foi ua faauuina, o le a ua galue le mana o le Agaga Paia o le Atua, e mafai ona faaseseina pe a lea mataala. Amene. Aleluia. Talatalanoa atu la ia te oe i le taeao lenei i le vaega lea o le tatou polokalame. Amen. O le tatalo ma mataala, sauni ma tapena, ona o mea lea ua e vaai ua tutupu i le lalolagi lenei, ia aemaise totonu o si o tatou atunuu. Amen. Aua o lea e faalupe lo tatou atunuu o le Atua e faavae i Samoa, a o le fesili, o moni lo tatou faavae i le Atua? Amene. O moni. Amen. E tali la oe i le fesili lena. Aisea le mea ua ala ai ona ou fesili atu faapea ia te oe? Ana faapea e moni lo tatou faavae i le Atua, e le tutupu mea ia. Amen. Aleluia. E le tutupu. O le fesili, ua ao Samoa i le talalelei? O le tali a le failauga, leai. E le i taitai lava ona ao. Aisea? Ona i ai mea o le tutupu i totonu o le tatou atunuu, na e te silafia ma ou iloa, o mea ia o lo o faaaoga mai ai e le tiapolo tagata, ina ia against ma faapena ona faaleagaina ai tagata i totonu o le tatou atunuu. Tuaia tagata ia o le lalolagi ma atunuu fafo ma nei atunuu. Ae o le atunuu o tatou o le atunuu e faavae e pei o le tatou sapi ai ma o tatou mimita ai, o le atunuu e faavae i le Atua. A o le fesili, o moni ea lo tatou faavae i le Atua? Ona o mea ua aliali mai ma mea ua tulai mai, amene, aemaise o totonu o le valatalata o aiga, o uso ma tuafafine, ua matua malosi lava le osofai a le tiapolo i le taimi lenei. Amene. E le toe nānāina i lalo ma e le toe tuuina i lalo le mataupu lenei. E ao ona faailoa ia te oe, a faapea o oe o le kerisiano lea e te faalogologo mai ma tatou o e o lo o taulamua i le alagaina o le Suafa o le Atua, o le a le tatou galuega e tatau ona fai? Amene. O le a le tatou matafaioi e tatau ona fai? Amen. Aleluia. Aua ne i o tatou faamasinosino po o ai le lotu a o ai le ekalesia. O le galuega e moomia e tatou le au kerisiano, e moomia o le tatou tutū faatasi. Amene. Aleluia. Tatou te omai tatou te tutū faatasi. O le isi lea malosiaga tatou te tutū ai, ua na o le tatalo ma le faatoga i le Atua. Amene. Aleluia. Tatou te tuuina atu ai i le Atua manaoga aemaise mea ua tutupu le vaitaimi po o le vaitau lenei o lo o soifua ma o tatou ola ai, ona e leai se malosi o se tagata e mafai ai ona faia mea ia. E leai se malosi. E le o ia te i tatou foi se malosi e tatou te o atu ai e tali ai le faafitauli lea e tali mai le faafitauli i le tali atu o le faafitauli, e le o le tali lena. Amene. E le o le tali lena o le mataupu lea e tupu i le taimi lenei. O le a? O le tatou tutū faatasi tatou te ole ma faatoga i le Atua. O le a le upu a le Atua i totonu o le Afioga Paia? A faamaualalalo lou nuu o e ua taua i lou igoa, ona faafofoga mai lea o le Atua i le lagi. Amene. Le upu lea a le Atua na faia a Isaraele. A faamaualalalo lou nuu e ua taua i lou igoa. A tatou faamaulalalo la i luma o le Atua, ona o tatou o le faavae i le Atua soifua. Amene. Ona faafofoga mai lea o le Atua i le tatou taualaga atu. Mo le tatou taumanuo atu ia te ia, ua leai so tatou toomaga, ua leai so tatou fesoasoani, o fea lava tuluiga o le lalolagi nei te sue ai se fesoasoani, ua leai se mea, nothing. Amene. Ua leai se faamoemoe i le lalolagi lenei. O ai le faamoemoe lea tatou te faamoemoe? Tasi lava le tatou faamoemoega lea tatou te i ai i le taimi lenei, ua na o ai? Na o Iesu Keriso. O ia o le tali o tatou faafitauli. O ia o le tali o tatou tiga mo tatou mafatiaga. Amene. Ae o le mea foi lea na manao ai le Atua, po o le finagalo foi lea o le Atua ina ia faalatalata mai ia te i tatou, e mafai ona fesoasoani mai i lo tatou vaivai. Leai se isi o tatou e malosi. Ae fai mai le aposetolo Ioane, e sili atu la le malosi o le i totonu ia te i tatou, nai le o lo o fealualuai i le lalolagi. Ae o se Ae o se faamanatu o le polokalame ia te i tatou i le taeao lenei ma lau faafofogaaga Samoa i le taeao lenei. Aua ne i e tuua se avanoa i le tiapolo. Amene. Aleluia. O tatou foi ia ua malolosi i le talalelei. E le o toe agai mai le tiapolo ia te oe o oe la ua e mautu ma e mausali, a ia e mataala. E na i ai lava le taimi e luluina ai tatou. O le taimi lenei i le sau a le tiapolo, o lea ua take e le tiapolo le a? Le youth. Tupulaga talavou ma fanau. Amene. Aleluia. Ona e a? Lea ua sau le tiapolo i luga ia te oe lea ua matua mausali lava lou tumau i le Atua. Ua fiu la le tiapolo e lue oe, e te le toe maluelue. Aisea? Ona lea ua tatou talitonu ma o tatou faatuatuaina le suafa lea. E pau la le mea la ua alu le tiapolo e seki mai, paka loa la le autalavou. Aisea? Ona la e muamua o latou mafaufau. Amene. O la e laiti. Ae a sau la le tiapolo o la e leai se mea a le talavou o faia pe le o la e faasamasamanoa le talavou, po o la e eva le talavou ia le laufaumalu, e faigofie lava ona sau le tiapolo faaaoga loa le talavou. O a mea e tutupu i le taimi nei? O a tupulaga ia e faaaoga le tiapolo i le taimi nei? O a? Talavou. Tupulaga talavou. E ao foi la ia te i tatou, amene, tatou foi o matua, aemaise foi o tatou le aufaigaluega paia a le Atua, ia o tatou tuia a tatou fanau e ala i le tatalo. Aleluia. Tatou sei a tatou fanau i luma o le Atua e ala i le tatalo. E leai se isi auala a tatou e tutuuina atu ai, ua na o le faatoga ma le tatalo. Fai mai ai Iesu i ona soo, ina ua o le au soo e tutuli kemoni ma faamalolo mai e foi mai e leai ma se mai na malolo. Ae fai mai le au soo, se na matou faamaloloina mai i lou suafa. Ae fai mai Iesu, ua na o le tatalo ma le anapogi e mafai ai ona o ese mea faapena. Amene. O lou lea foi naunautaiga ma lou ita foi lea loto i le galuega e pei o le tatou faasoa foi i luga o le tatou polokalame, e moomia lo tatou unity. Aua a eseese foi o tatou loto ma o tatou fatu, e le tupu foi le mea lea. E fiu lava la le isi e taumafai, ae i ai lava isi e tosoa i lalo. Ae o le moomooga ma le lagona foi lele e ala i lenei faasoa i luga o le tatou polokalame, e moomia lo tatou tutulu faatasi, aumai lou loto avatu lou loto, tatou tatalo mo le mea o le prayer agreement, tatou loto faatasi, tatou tatalo ma tuuina atu i le Atua, sapai atu ai tupulaga talavou, aemaise totonu o aiga. Ona o i lea ua sau ai le tiapolo ma faaaoga mai ai fanau i totonu o aiga, e talepe ai le nofo fealofani i totonu o aiga ma totonu o nuu. Amene. E pei o le pogai ma le mafuaaga foi lea, ia aemaise foi o le autu o le tatou polokalame po o le tatou faasoa, tatalo ma mataala, tapena ma sauni. Amene. O le taimi e gale matala ai Atamu, shoot loa e le tiapolo. Amene. Ua matua galo ai ia Atamu le la feagaiga ma le Atua, ua pei o se mea goa. Ua pei o se mea ua le ano i ai, pei o le manatu o Atamu ua na o ni tala e tau na fai, ua pei na o ni tala e taumafai. Ae le o manatu mamafa Atamu i i le upu lea na fai e le Atua ia te ia. Aisea? E i ai le isi plan ma le isi fuafuaga a le Atua i tua atu o Atamu pe a faapea e solo lelei ma manuia le mea lea. Peitai, ua le savali le tagata e tusa ma le la tuugatala ma le Atua. Amene. Sau loa le, sau loa le tiapolo faaaoga mai Eva aisea? E le i talanoa le Atua ma Eva. O le a foi la se faaaliga o se vision na avatu e le Atua ia te oe, ua na o oe ma le Atua iloa. Amen. E le malamalama isi tagata. Tatou te le malamalama aisea? Leaga e le i faaali atu e le Atua ia latou na o oe lava na faaali i ai le Atua. E pei la ona faasoa atu i le taeao nei ma le tatou polokalame i le taimi nei, ma le tatou vaavaai atu i mea ua agai mai. O i foi la lea na tusi ai e le Atua le Tulafono ma tuuina ia Mose, ina ua o ese mai le fanauga a Isaraelu mai totonu o le nuu o Aikupito. Fai mai loa le Atua ia Mose, fai le nuu e nonofo i lalo o le mauga lea o Sinai, ae sau i luga i e vaku le papa maa lea o le Tulafono, e taitaiina ai le nuu. Aisea? Ona ua silasila mai le Atua, ua amioleaga le nuu, ua ifo i tupua le nuu. Amene. Ua ese lava Atua ia ua agai agai ai. Aumai loa ma le Tulafono lea na aumai e le Atua ia Mose e fai atu ia Isaraelu. E i ai Tulafono e 10. Fai mai e a? E i ai ma le Tulafono lea, aua e te a? Aua e te fasioti tagata. A o le a le mea lea ua tupu i le taimi lenei? Ua pei o faataloga i vai le mea lea. Amene. Ua pei o se mea taalo. Amen. Ua pei se mea foi lele a e manao e te alu e faauma le ola o leaga le ola tuā, faga loa, se i tulou. Ua pei, ua pei foi lele ua leai se mafaufau lelei. E pei le mea foi lele pei ua leai se Atua i lea tagata. Amene. Ua fiu lava la le Agaga o le Atua e taumafai atu ina ia avatu i ai se upu e tuuina atu ina ia taofi ai le mea lea, a ua manumalo lava ia te ia le faaosoosoga. Amen. E ao foi la ona talatalanoa atu ma faasoa atu i lo tatou aiga i lenei taeao e ala foi i le tatou polokalame Mataala ma Tatalo. Amene. Tapena ma sauni i so o se taimi. Aleluia. Amene. Pe te fia faalogo mai, pe te le fia faalogo mai foi i le tatou polokalame i le taeao lenei, ae ao ona ou faailoa ia te oe, e i ai le taimi e osofai ai tatou e le tiapolo. Amene. E i ai lava le taimi e osofaia ai tatou. Ae a sau loa le faasoasoga tatou te le mataala, tatou te feioai ai i ina. Amene. Aleluia. O a isi mea ia e tutupu i le taimi lenei, e ala i le, i le faasoa i lenei taeao, mo mea o aiga, mo mea o broken family, mo aiga ua malepelepe. Mafua mai fea? O feagaiga ua malepelepe. Amene. Aleluia. O isi ia vaega, po o isi ia mea e faapena ona faigofie ona sau ai loa le tiapolo i, ona ua, o ulugalii keke'a. Amene. O le isi lea vaega e matua faigofie ona sau ai le tiapolo i sea, ona ua le mautu le aiga. Ua alu le tamaloa alu le fafine ae salalau le fanau. Amene. Maua loa ma le avanoa e sau ai le tiapolo i totonu i, ona tafili saunoa ai loa laia lea i le vaega lea. Amen. E pei lava o le upu a Iesu lea na fai i ona soo. Talatonoaga a Iesu ma ona soo lea na fai ai Iesu i ona soo. E oo mai le taimi e maalili ai le alofa. Amene. Ma i oo mai le taimi e maalili ai le alofa, e mafua i se a? Fai mai ua tupu tele le a? Tupu tele le amio leaga. Amene. Tupu tele le amio leaga. Lea ua taunuu, lea ua tatou i ai i le taimi lenei. Amata ona leai se alofa. Amen. Ua amata ona sola ese le alofa. Ia alofa o lea e tele mea e tutupu mai. Alofa lea ua fasio tagata tagata. Amene. Lea ua uma le soifua o tagata. O se alofa lena mea. Amene. E le sese la upu a Iesu. E le o se upu po o se tala faafagogo ia le, le upu a le Atua, o mea moni ma mea faamaoni. Aleluia. Ae ao la ia te i tatou, e ao foi la ia te oe lea te faafofoga mai i le taeao lenei, mataala i lou aiga. Amene. Mataala i totonu o tatou aiga. O le tatou matafaioi foi i tatou o e o tu i totonu o tatou aiga, vaavaai lou aiga. O oe o le ulu o le aiga, o i tatou o ulu o le aiga, vaai lau fanau, vaai o tatou fanau. Ona o le tatou matafaioi lenei, aua ne i tuufaua tatou fanau. Amene. Ia e tatou vaavaai ma o tatou tulimataia, ma ia tautuana ma tatou sapai ma ia tatou ave a tatou fanau. Aua ne i misi lau tatalo i luga o lau fanau. Amen. Pe o i le aoga, tatalo. Amene. Pe o e faigaluega, tatalo. Pe ke alu i lau taavale, tatalo. O fea lava le mea e ke agai i ai, tatalo. Aisea? Ona e i ai le puipuiga a le Atua i luga ia te tatou. Tatou te le iloa mea la e tutupu i totonu o le faleaoga. Amene. Aleluia. Aso atoa le i ai lau fanau mo tatou fanau totonu o le aoga. A o le aoga o le tatou tatalo e tuuina atu i le Atua, e puipui la e le Atua latou, o a la mea e tutupu i totonu i o, e faasaoina mai e le Atua latou i totonu i o. Amen. Aleluia. O e vaai i mea o tutupu i totonu o aoga, o mea na e ala ai ona ou faasoa atu ia te oe i le taimi lenei. Ia aua ne i o tatou, pe tatou te manatu mama ma o tatou le amana'iaina mea ia. A o si mea faatauvaa lea tatou te le manatu i ai, e tupu ai le a? E tupu ai le faafitauli. Amen. Ua e vaavaai i mea o tutupu i totonu o aoga i atunuu ia e. Aleluia. Amen. I ai osofaiga e o atu i luga o le fanau, ae sa kaka, ae sa le mafaufauina e tupu lea mea. A o le a le mea lea ua fai? Ua faaaoga mai e le tiapolo tagata nei Pe ua faaaoga mai e le agaga leaga tagata nei. Sue mai e le agaga leaga le tagata o la e avanoa. Ona o le agaga leaga e le e sau e sue se tagata e action mai ai pe sau e faatino mai ai le manaoga lea i totonu o ia. Pei o le faaosoosoga o Eva. Amene. Sau le agaga leaga. A, a faaaoga mai loa ma le gata e faaosooso ai Eva. Tosina le loto o Atamu i o, ae tiai atoa le mea lea na fai mai ai le Atua e manuia ai. Amene. E ao foi la ona ou talanoa atu ia te oe i le taeao lenei. Tatalo. E leai se auupega e sili atu lona malosi nai lo le tatalo. O lau tatalo e taofi ai le isi tagata la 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 tago e faaoo le oti i le isi tagata. O le tatou tatalo e taofi mai le taavale la la lavea i luga o le aualatele. Amene. O lau tatalo e sefe mai ai le ola o le isi tagata la la pule i lona ola. Amen. Ona e fesootai mai le Agaga o le Atua ma faailoa mai e le Atua ia te oe, e te tatalo mo le mea lea, e te le o, te le o iloa po o la e faapea mai le Agaga o le Atua, tatalo loa i le taimi nei mo le mea lea o le a tupu mai, e te tatalo, o lau tatalo la, e sefe mai ai. E, te, e tatou te malamalama mulimuli ane ai, a ua faailoa mai, o le mea lea sa tuuina atu e le Atua ia te oe e te tatalo ai, ina ia laveaiina mai ai le ola o le atalii, pe laveaiina mai ai le ola o le afafine, pe laveaiina mai foi se isi tagata la na tau oo i ai le faalavelave, a o lau tatalo lea, ua laveaiina mai ai. Amene. E leai se isi vaifofo tatou te sulu i ai i le taimi lenei. Amene. E le, ua leai lava ma se tali i le lalolagi. Ua tatou le maua i le lalolagi se tali. Ke alu atu le lalolagi na o faafitauli lava ma mea o lo o tutupu ai. Amene. Ua leai se filemu i le lalolagi. Ua leai se tali i le lalolagi. Ua leai se vaifofo e maua mai i le lalolagi. Tasi lava le tali e ao ona tatou oo i ai. Ua na o Iesu lava le tali. Tatou te oo i ina. Tatou te sulufai i ina. Tatou te gase i ina. Tatou te o e ave i ai o tatou faafitauli ma o tatou manaoga, o i ina la e maua mai ai le tali o tatou puapuaga. Amene. Aleluia. Pei ona ou talatalanoa atu ia te oe i lenei taeao ma lou faasoa atu ia te oe i le taeao lenei, tatalo ma mataala, tapena ma sauni i so o se taimi. Amene. Aua tatou te faasamasamanoa. Aua ne i o tatou faatalatalanoa pe tatou te le ano i ai. A o mea e ke le, o mea kākou ke le manatunatu ai, o mea kākou ke le ano ai, a o mea na e faaaoga mai e le tiapolo e oso fai ai oe. Amene. O mea na e faaaoga mai e le tiapolo e sau e attack ai kākou. Ae a sau la o la ua mautū kākou ma kākou mataala, ma ia ma faapena ona tatou tutū ai i le mea na fai mai ai le Atua iā kākou. E le manumalo la e E le manumalo. Aisea? Aua foi lea ua au le Atua ma oe. Amene. O lea ua uu e le Atua oe. Tago e ave oe i le Atua. Amene. Amene. Pe ke tago e aumai le Atua ia te oe. Po o ke tago e aumai le Atua ia te au. Aleluia. Mai le Atua, o e, o e e le mafai e se tasi ona faasagatau mai pe a faapea, e au le Atua ma tatou. A au la le Atua ma oe, au le Atua ma au, e leai ia ma se isi e mafai ona, ona faatoilaloina oe, ona o le a? O le malosi na i totonu ia te oe. Ma le malosi lea i totonu ia te au. E ala i le a? E ala i le fesoasoani mai o le Atua ia te i tatou. Aleluia. Amene. Vaavaai i mea ua tutupu i le lalolagi ma lenei vaitaimi ua e soifua ma o tatou ola ai. O le lalolagi e le fai mo tatou. E i ai le taimi e, e i ai le taimi e, e tatou te feoti ai. E i ai le taimi tatou te le toe i ai i le lalolagi lenei, ae a oo mai le valaau a le Atua ia tatou, ua uma ona tapena ma sauni i tatou. Ua uma ona tapena oe, ua uma ona tapena au, aisea? E tatou te ulufale atu i le Malo e faavavau, ua uma ona saunia e le Atua mo lana fanau. Amene. Aleluia. E ao foi la ona faailoa foi ma toe soso atu ia te oe i lenei taeao. Amen. E fai lava la oe filifiliga ma la oe faatatauga e tusa ma mea ua aliali mai ma vaega o le soifuaga lea tatou te i ai. E le o toe faigofie aso nei. E le o toe faigofie. Aleluia. Ae ao lava ona tatou pipii pea i le Atua, o Ia lava o le Atua na te faasinoina i tatou, ma le manaoga o le Atua o lo o taoto i lona loto, o oe. E leai lava se mea o manao ai le Atua, pau lava le manaoga o le Atua e manao ia te oe, e manao ia te au. Aleluia. Ae ao lava ona tatou mataala mo tatou tatalo, tatou tapena ma tatou sauni i so o se taimi. E le o malolo osofaiga a le tiapolo. E le o malolo. E le o taitai malolo osofaiga a le fili o lo o agai mai pea. O le a foi le maualuga o le tulaga ua tatou i ai, e le taitai lava foi ai le tiapolo ia tatou. E manao e alu atu lava seia, se i faatoilaloina oe. Ae a agai mai la le tiapolo, o lea ua matua mausali ma faatumuina i tatou ma o tatou tumau e ala i le upu a le Atua lea ua i totonu ia te i tatou, e le mafai la ona toe tago, e le mafai mai, e le mafai aisea, aua e sili atu le malosi o le Atua lea i totonu ia tatou, ia, nai lo ia lea e fealoaloai solo i le lalolagi e pei e se leoga. E le o se leoga, ae, ae la e faapei, e, e, e manao si tama e pei se leoga, ae le o se leoga. Tasi lava le leoga o le Afioga Paia a le Atua, o le ituaiga o Iuta. O le leoga o le ituaiga o Iuta o ai? O Iesu Keriso. Amen. E pei la ona talatalanoa atu ia te oe nei taeao ma le faasoa atu foi ia te oe i le tatou mataupu. Ia aemaise foi o le tatou ola ai i lenei lalolagi, e le o toe faigofie. Amene. Aleluia. E le o toe faigofie. Ae ao lava ona tatou tumau ma o tatou pipii mau. O ia lava o le Atua o le tatou faamoemoega. O Ia o le Atua o le tatou faamoemoega, o Ia o le Atua o le tatou taula i le taimi e fesouaina ai le tatou folauga. E leai se isi tatou toomaga. E leai se isi mea tatou te mapu i ai, tatou te mapu ai i aao o le Atua. Amene. Pei o le upu a Tavita, ina ua faasalaina ua avatu i ai le sala a le Atua ae fai mai Tavita, Le Alii e, e ao ia ona ou pau atu i ou aao, aisea? Ona o ou aao e malu ai. O ou aao e mafanafana, o ou aao e faaolaina ai le tagata mai i le leaga. Aua a pau i lima o tagata, ia, e oti. Ae ao ona tatou pauu atu i aao o le Alii. O aao na te toe faatulaiina oe. O aao na te toe faamalosia au. O ai se ua vaivai e faamalolo e le Atua? O ai se ua tausolomuli e faamalosia i aao o le Alii? O ai se ua mafatia e faamafanafana e ala i aao o le Atua? Amene. Aleluia. Tatalo ma mataala. Sauni ma tapena i so o se taimi. Amen. Ua agai mai faigata o le soifuaga. Ua luluina foi le lalolagi ma mea o i ai. Ona ua oo le taimi o le ua oo le taimi o le Atua. Ua oo ina faataunuuina polokalame a le Atua i le lalolagi lenei. Ae ao lava ona ou faamalosi ma ou toe tuu atu ia te oe e ala i le tatou faasoa i lenei taeao. Mataala ma tatalo. Amen. Mataala. Aua e ke Amene. Aleluia. Tatou mataala mo tatou tatalo. Sauni mo tatou tapena i so o se taimi. E i ai lava taimi e osofai ai oe. E i ai foi taimi e osofai ai au. Ae a osofai tatou e le tiapolo ma agai mai lona malosi, a la e tatou te tumau i le Atua ma o tatou o tatou mausali e ala i le upu a le Atua. Amene. E le mafai ona oo mai ia te oe. Aisea? Sili atu le malosi o le Alii lea i totonu ia te oe, nai lo au. E sili atu le malosi o le Atua lea ia oe, e sili atu le malosi o le Atua lea i totonu ia te au, nai lo le alii lea e feolooloai i le lalolagi. O le a le mea lea e tupu i? O lea e ita a Satani ma, ma faalii a le tiapolo, ina ua, ua tulieseina mai e le Atua mai lona mamalu. Le ala e niniva mai ai i le tuliga mai e le Atua po ua faasa e le Atua i luma o lona nofoalii. Le ala e sau faalii ai ala le lalolagi, le ala e fai ai le galuega lenei a le tiapolo o le lalolagi lenei. O le suesue avanoa i tagata e faaaoga ai le, le lona le fiafia la, e against ai pe a, pe faaoloataua ai i le Atua. Amene. O le mea la lena e ai na tatou malamalama ma ia tatou iloa le vaega lea o lo o galue mai ai le tiapolo ia tatou, e sau e faaaoga oe. A sau la o lena e avanoa oe, pe sau o lea e avanoa au e leai sau mea o faia, e le tau faanoinoia la mea ia. Na ona sau lava fulu sao lava saofai i totonu ia te oe. Pe afai e a, e sau lava la e matua gaogao i i lava tatou e leai se upu a le Atua i totonu o tatou tagata. Amene. Ona o le mea foi lena ua ala ai ona tupu faalavelave ma mea ua tupu mai lenei lalolagi, ona e sau lava le tiapolo faaaoga oe ae leai se tala a tatou e fai i ai. Amene. E moni tatou te le iloa le tino o le tiapolo, a la i ai, o le a? O le spirit, o le agaga. Ae a sau la e manao e faaaoga oe a la ua faatumu tatou le upu a le Atua. Pei o le upu a Tavita, ia teu lau upu i lou loto ina ne i ou agasala ia te oe le Atua. Ona o mea ia tatou te tali atu ai i mea ia pe a oo mai. Faatumuina i tatou le upu a le Atua, e faatumuina i tatou i le Afioga a le Alii, a oo la ina luluina i tatou pe agai mai le tiapolo e faaosooso tatou, a la ua matua faatamaoaigaina i tatou, e le faatamaoaiga le tatou ni mea o le lalolagi, ae faatamaoaiga i tatou e ala i le upu a le Atua, lea e teu totonu ia tatou, tatou te le toe tau o la e sue mai se Tusi Paia e tali atu ai. Ae a, ua faatumuina i tatou e ala i le upu a le Atua, lea ua e memorize ina le upu a le Atua lea ua i totonu o lou loto. O a la faaosoosoga ma mea e oo mai, na o le quote a le upu, tuu atu i ai. Amene. Aleluia. Faaosoosoga e le tiapolo Iesu, e le tau alu Iesu e sue mai se Tusi Paia. Aisea? Na lava sauni ma lava tapena Iesu, ona na i ai le, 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 le finagalo, le mafaufau o Iesu, o le misioga lea la sau e fai, e le, e le se taimi pupuu. Amene. O faaosoosoga, o tofotofoga, amene. O mea uma faapena, na sau tapena Iesu. Na sau la Iesu, ua matua tumu Iesu i le a? I le mau. E le faapea na fai mai, na tutu lea o Iesu, na fai mai lava togi atu le upu. Sau le faaosoosoga avatu le upu a le Atua. O mea foi na e ala ai ona faaseseina i tatou i nisi o taimi, o le leai o se upu a le Atua ia tatou. Amene. O le leai o se upu po o se afioga a le Atua e teu i o tatou loto. Aua a oo ina faaosoosoina i tatou i le mea e te alu i ai, aua o taimi uma e te le alu ma lau Tusi Paia. Amene. Ae a tatou o la ua i ai le upu a le Atua i totonu o tatou, a faaosoosoina la tatou, ua e faaosoosoina lava tatou. E tofotofoina foi tatou i mea tatou te o agai i ai. Ae a oo mai la mea ia ia tatou, o la ua i ai le upu ia te oe, lea ua faailoa atu e le Agaga Paia o le Atua ia te oe. Faapea mai le Agaga Paia, tago e aumai le upu lea i le tusi lea a Mataio e tali atu ai i le mea lea. Faapea mai le Agaga Paia, o le faaosoosoga le mea lea ua sau. Amene. Faapea mai loa le Agaga Paia, Tago e aumai le upu na i le tusi a Ioane tali atu ai i le faafitauli lea. Na e tago le e quote mai le upu la i totonu o le tusi a Ioane e pei ona faailoa mai e le Agaga Paia o le Atua ia tatou, tatou te against atu ai i le faaosoosoga lea ua sau. O le a le mea e tupu? E le manumalo la le faaosoosoga. Aisea? Ona o lea ua ia te oe le upu na fai atu ai le Agaga Paia o le Atua ia te oe, e te tali atu ai i le faaosoosoga lea ua sau. Ae a sau la le faaosoosoga e leai se upu e tali atu ai, o le a le mea e fai? Tafilisaunoa loa le tiapolo i totonu o tatou. Amene. Sau loa le tiapolo mai le faaosoosoga oso ae loa lou mafaufau, e sao la le mea lea ua fai mai ai le faaosoosoga lea. Ona tatou o loa lea e faatino le faaosoosoga ma tatou agasala ai, ma tatou sese ai, ma ave ai lo tatou loto i le falepuipui. Amene. E mafua mai fea? E le o i ai se tapenaga i o tatou tagata i totonu. Amene. Aleluia. Fai mai le upu a le Atua na fai ai Iosua. Amene. Ma ia e tausi le Tulafono lenei i le ao atoa ma le po. Mafaufau i le Tulafono i le ao atoa ma le po. Amene. A o le a le mea lea e mafaufau ai tatou? E ese lava mea ia e mafaufau ai tagata tatou. Amene. Tatou te mafaufau i le mea e faapena ona faatoilalo ai le isi tagata. E i ai manatu faapena o isi tagata o lo o i ai i le lalolagi, pe te kerisiano lava pe te le kerisiano, e i ai lava manatu faapea e tutupu ia te oe, ma. Amene. Ae ao ona ou faailoa ia te oe, faatoilalo manatu na, o manatu na e toilalo popo ai tatou, ma auala na e sau ai loa le tiapolo ma tafilisaunoa i o tatou tagata, pe a leai se upu a le Atua e teu i o tatou tagata. Amene. Ae a e fai, ae a tatou talanoa mai nei i upu o le lalolagi ma mea uma, o le sau a le pei o le alu e fio taofiofi. Aua e pau lava lea o le mea o la e teu ai le isi tagata, na o mea lava faaletonu. Amene. E teu lava le isi tagata mea ia i lona loto, e oo mai lava le oti la e teu lava, release! Aisea? E te pologa ai. Amene. E tatou te le oo i le ola e faavavau i mea ia tatou te teua e leai sona aoga ma e leai sona uiga. A o le upu a Tavita na fai, fai mai, ia, ia teu i lou loto lau afioga ina ne i ou agasala ia te oe. Aisea? E iloa le Tavita, a oo mai ona faaosoosoga, a oo mai ona fili, o la ua i ai le upu i totonu ia te ia e ala i le upu a le Atua e tali atu ai i faafitauli. Faapena foi tatou le au kerisiano. Tatou foi o lo o galulue i totonu o le galuega a le Atua ma lo tatou valaauina, taumafai e taofiofi, taumafai e aveese upu le aoga, upu e toilalo ai tatou, ma upu e faapena ona tafilisaunoa ai le, le tiapolo i o tatou loto, ae aumai le upu. Fai mai le tala a le agelu na fai ia Ioane i le motu o Patamo, tago e ai le tusi. Amene. Fai mai, sumalie i lou gutu ae oona i lou manava. Upu na a le agelu na fai ia Ioane. Amene. Lona uiga, teu le upu a le Atua i o tatou tagata. A oo le taimi e faaosoosoina ai tatou pe oo le taimi e luluina ai tatou, a la ua i ai se upu i totonu ia te tatou e faailoa mai e le Agaga Paia o le Atua i o tatou tagata, tatou te tali atu ai i le faafitauli. Ae le faapea e sau le faafitauli ona e toe nofo foi lea ma e toe tali atu i le faafitauli. Amene. Ae i ai le upu a le Atua i totonu ia te i tatou e against agai i le faafitauli. Amen. Aleluia. Fai le manaia o le kupu lea o Kavika. Aleluia. Ina ua maua e Kavika le taimi e fasioki ai ia, ia Saulo. O le a le mea na, na tupu? E le i faatauuina e Kavika. E ui i le fautuaga a lana soatau na fai a Kavika e faataga atu na ia le tutui Saulo. Ae na, e le i faatagaina e Kavika, aisea? Ona o la ua i ai le upu a le Atua i totonu o le loto o Kavika. Na faalogo lelei Kavika i le musumusuga a le Agaga Paia o le Atua. Na faapea atu ai, aua, o le tagata ua faauiina e le Atua. Amen. O le manaia ia a. Amene. Ia o se Kāvika Samoa, oi ua leva ona ifi. Toe sue atu le tupu ua oti. A o le tagata o la e na te aonaina le upu a le Atua. Ona o lana augani lea ma lana faatoga i le Atua, faapea atu ai, Ia teu lau Afioga i lou loto ina ne i ou agasala ia te oe. E faatatau la i fea? I taimi ia o le faaosoosoga. O le taimi o le lukuluki o faigata ma le taimi o le faaosoosoga ma le tofotofoga o le tagata, a la e matua mausali ia ma mautu ia e ala i le upu a le Atua la e taofi. O auala la ia e tatau ona tatou tapena i ai. E faapena foi oe. A i ai ni malo e atu i lou aiga, e te le faapea e faatoa tutu atu lava malo faatoa tatou gaioi lea tapena se mea. Leai. Pe tau atu o malo e oo mai i le masina lea, e te amata tapena atu lava nei e tau lava i le masina e o atu ai malo la e tapena lou fale ma tapena lou fanua ma mea uma lava. Ae tago foi la e tuu mai i le itu faaleagaga, e faapena uma lava le tapenaga faaleagaga a le tagata. Amene. Aleluia. E faapena uma le tapenaga faaleagaga o le tagata. Lea ua leva ona folafola mai e le, e le Atua, ma faailoa mai le Afioga a le Atua, o le a afio mai, pe o le a sau le siitiaga, o le a le mea tatou e fai? Tatou te tapena. Tapena atu lava le taimi na faailoa mai ai le siitiaga, lea o le a sau, seia oo lava le taimi e sau ai le siitiaga, la e te tapena. Ae le faapea e sau le siitiaga ae faatoa tapena tatou o le mea e maua, tatou te le o aisea, e le iloa po o le a le tatou tapenaga na fai. Amen. Aleluia. Ae pei o le, o le, ae pei o le talatalanoa atu lena le tatou faasoa i le taeao lenei. Sauni ma tapena i so o se taimi. Tatou sauni foi mo tatou tapena, o le a foi le lagi a le Atua i lou soifua ma lou ola, tapena i ai. Tatou te le iloa le taimi tatou te feoti ai. Ae aua le tapenaga o le tatou ola, tapena mo le tatou oti. Aua e le faapea tatou te feola ai lava e faavavau ai lava i le lalolagi lenei. Leai, e i ai le taimi e te oti ai. E i ai foi le taimi ou te moiine ai foi au ia matua au i lalo o le fafu. Amene. A la ua ou alu ua uma ona tapena. Amene. Fai mai a le upu a Iesu na fai, Amuia lea auauna maua mai e lona matai o lo o faapea ona ona fai. Tapena. Amene. Tapena. Ae alu foi se fono a le nuu po o oe se matai taua o le nuu po o oe se matai taua o le aiga, o a mea faalavelave ma mea tupu i totonu o lou aiga, e te le alu faasamasamanoa, e te e te alu e a? E te alu ma lau tapenaga. Amene. Aua a e alu atu la i o ae faafuasei mai oe, o le a le mea e fai i o? Ia, iuga faasala oe i le aiga ona leai sau tapenaga. E te alu tapena, tatou te o tapena, pe le faaaoga la, pe faaaoga, a la ua lava sauni ma lava tapena. Faafuaseia la, a la e saunia. A le aoga le faafuaseia, ia ae leai se mea. Amene. Faapena foi la le tatou ola ai i le olaga kerisiano ma le tatou tapenaga i le afio mai o le Atua, po o le afio mai o Iesu. Aua tatou te faatamala i ai, tatou te le iloa. E tatou te le iloa. Amene. Aleluia. O le a le taimi o le siitiaga? Afai e te faamaoni mo tatou faamaoni i le Atua, na o oe lava e faailoa i ai e le Atua le taimi e sau ai le siitiaga. Aisea? Ona o lea ua leva ona tatou tapena mo tatou sauni, sauni i lou loto, sauni i lou tagata. Amene. E faailoa mai lava e le Atua tagata o la e sauni ma tapena i le mea lea. Ae a faapea tatou te le sauni ma tatou le tapena, e le taitaia faailoa atu e le Atua le mea lena ia te oe pe afai e leai se tapenaga, leai se sauniuniga, amene, leai se tatalo, leai se matala. La e tafao lava le laufaumalu, e le ano lava i ai i le mea lea. Pei lava o le le ano o Atamu i le mea lea na fai mai ai le Atua, e faapena uma lava le le ano o le isi tagata i le mea lea e agai atu agai i ai le lalolagi ma le au kerisiano i le taimi lenei. Amene. A se toe faamanatu ma se toe faailoa o le tatou polokalame ia te oe i le taeao nei, ma le tatou faasoa, tapena ma sauni, tatalo ma mataala. Tatou te le iloa le taimi e afio mai ai le atalii o le tagata. O le fafaatusa le sau a Iesu e pei o le gaoi. A alu atu la le gaoi i lou fale, ia le faailoa atua e le gaoi le taimi e alu atu ai e gaoi i lou fale. E te te i lava i le auala i le taeao ua leai sau taavale ua gaoi e le tagata. E faapena la i ai le faatusaga o le sau o Iesu. E te te i ane i le isi taeao ua alu le siitiaga ae tiai oe. Amene. Aleluia. Ke tamoe atu le isi o tuaoi ua leai ni tagata o le aiga ua e fiu e sue. A la ua oo. A o tatou lea na matua lauga i le mea lenei ma tatou lea na matuai tui le mea lenei, ua tatou le o e mafua mai fea? Ua leai se tapenaga, ua leai se mataala, ua leai se sauni. Tapena ma sauni. Ia lava taosoina i tatou e ala i le upu a le Atua. So o se taimi la e omai ai osofaiga ma so o se taimi e luluina ai tatou le au kerisiano, a la ua mautū ma mausali lo tatou faamoemoe e ala i le taitaiga a le Agaga Paia o le Atua i o tatou tagata. E leai so tatou malosi. E matuai leai lava so tatou malosi. Amene. Ae fai mai Ioane, e sili atu le malosi o le i totonu ia te tatou. O ai na i totonu ia te oe? Amene. O le Atua po o le tiapolo? Aleluia. Amene. Faataga le Atua e fia o totonu ia te oe. E sili atu la le malosi a le Atua le i totonu ia te tatou, nai lo le alii la le fealualuai i le lalolagi. O le a foi la osofaiga e oso mai ai ia te oe, ua leai se avanoa aisea? Ua matua faatumuina i tatou e ala i le upu ma le afioga a le Atua lea ua taosoina ai tatou. Aleluia. O le faamalosi o le failauga o le taeao lenei, ia e mataala ma ia e tatalo. Tautuana lau fanau, lou aiga, tapena, tapena nei. Aleluia. Ia oo atu le taimi e afio mai ai Iesu, ua matua mausali ma mautinoa le tatou tapenaga e faatali ai le afio mai o le Alii. Amene. Aua e alu nei e faatali ia se tagata maualuga o le Malo ia pe o le tatou atunuu. Faatali le Ao o le Malo pe faatali le Palemia, e te le faataga alu e tapena se mea e faatali ai tagata na, aisea? E maualuluga. E matuai teuteu ma faamatagofie mea e faatali ai. Aleluia. Ae a le faataliga o le afio mai o Iesu? O i ai ea sou faamoemoe ma lau faataliga? O le a le koiga faataliga e te faatali ai? O le a le tatou faatali lea tatou te faatali ai le afio mai o le Tupu o Tupu ma le Alii o Alii? O Ia o le Tupu o le lagi ma le lalolagi ma lalo ifo o le lalolagi lenei. O le a le koiga faatali lea e faatali ai tatou? Amene. Aleluia. Faatali. Ia e faatali le faatali a le tagata e te iloa o la ua faatali le afio mai o le Tupu o Tupu. O uiga la a faatali la le tagata lea, e le se tamai faatali ae tatau ona tatou faatali i ai. Mataala ma tatalo. Tatalo i so o se taimi. Ia e manatua lo tatou atunuu i taimi e te tatalo ai. Tuuina atu ai si o tatou atunuu o Samoa i luma o le Atua. Amene. Faaleaogaina galuega a tiapolo. Saisaia ma faaleaogaina i le mana o le suafa o Keriso. Amene. Aua ne, aua ne i faatagaina galuega eleele ia ma galuega palapala ia a le tiapolo i totonu o lo tatou atunuu, i o tatou tutu faatasi ma o tatou siitia atu i lo tatou atunuu, ona o le a? O le tatou faasinomaga ma lo tatou fatu, o lo tatou matupalapala na aumai e le Atua ia tatou, e tatou te ola ai, tatou te feola ae ai, o le tatou faasinomaga lea mai le Alii. Amene. E pele i le Atua le faasinomaga. Ona o le mea foi lea lea e pele ai i le Atua lona nuu o Isaraelu, ona o lona ioimaka ma lana feagaiga na fai mai le amataga, e faavavau lava le feagaiga lea a le Atua seia oo lava le taimi e faataunuuina ai polokalame a le Atua i le lalolagi lenei. Faapena oe. Faapea ua e talitonu ma e faatuatua i le Atua, o le lua mafutaga foi lena ma le Atua. Amene. Po o le lua feagaiga foi lena ma le Atua na amata le taimi na e talia ai Keriso, e oo lava le taimi e afio mai ai, o la e mautu lava le lua feagaiga. E fiu lava la faaosoosoga ma mea tau break le lua feagaiga lea, e le mafai ona break aisea? Ua sili atu lou love i le feagaiga lea, ua sili atu lou alofa i le feagaiga lea. E pei ona e alofa foi i lou toalua faaipoipo lea ua lua mafuta nei, faapena foi lou alofa i le lua feagaiga ma le Atua. Amene. Aisea? E le mafai ona vavae ese, pe mafai ona keke'a oulua ma i le lua feagaiga na osi i luma o le Atua e ala i le sakalameta o le faapoipoga ma si ou aiga. E le mafai ona e faamamulua le isi aisea? O le lua feagaiga tausi po o le lua feagaiga osi, o le feagaiga e faavavau e keke'a i le oti. Amene. E faapena foi la le feagaiga a tatou ma le Atua. E le mafai ona tatou momotua le feagaiga lea ma le Atua, aisea? Ua pele ia te oe le Atua. Ua pele ia te au le Atua, ua pele foi oe i le Atua. Amene. E le mafai la ona e faamamulua. Pe mafai ona tatou tuutia i Atua le Atua ma tatou, aisea? Ona o i e maua ai lo tatou malosiaga. O i e toe faamalosina ai le tatou feagaiga. Le tatou feagaiga lea ma le Atua, lo tatou faamoemoe lea agai i le Atua, e ala i le tausia o le tatou feagaiga ma le Atua. Aua ne i alu ese ma le feagaiga ma le Atua. Aua o le taimi tatou te o ese ai ma le feagaiga ma le Atua, ua i ai foi le avanoa o le tiapolo e attack ma faaosoosoina ai tatou. A ia tatou tumau ma ia tatou mauina le feagaiga lea ma le Atua, pei ona alofa mai le Atua i le lalolagi, a ia auiga mai ai lona atalii e toatasi, o le atalii la lea o le Atua, lea ua tatou lelei ai ma le Atua, e ala i le feagaiga na saunia e Keriso mo oe ma au. Amene. Aleluia. O le faamalosi a le failauga o le taeao lenei, tatalo o tatou mataala, tatou tatalo faatasi, tatalo mai oe, tatalo atu au. Tatou tutū faatasi tatou te tatalo, sapai lo tatou manaoga i le Atua, tuuina atu lo tatou atunuu o Samoa i le Alii. E le o toe faigofie. Amene. E le o toe faigofie. Ma e le o toe moemoenoa le tiapolo i le taimi lenei. Ua suesue avanoa le tiapolo ma suesue e le tiapolo le tagata e le o i ai le Atua i totonu o lona loto, e faaaoga ai e le tiapolo e faataunuuina ai lana misioga i le lalolagi lenei. Ae leai se, e leai se mea e sili atu le malosi nai lo tatou tatalo tuufaatasi. E ui lava ina tatou le faatasi, ae talitonu lou loto ma lou faamoemoe, o lo o e tatalo mo le faamoemoe nei, o lea foi ou te tatalo mo le faamoemoe lenei. Tatou sapai atu, aemaise o tupulaga talavou o le tatou atunuu. Fea lava le tafa o le lalolagi o le e maua mai ai le polokalame lenei, tatou tutū faatasi, tatou omai faatasi, o pogi faatasi, tatou lafo lea i le Atua. E le pine, aumaia e le Atua le tali faaaliali mo totonu o si o tatou atunuu, aemaise o tatou aiga. Amene. Mataala ma tatalo. Aleluia. Tapena ma sauni i so o se taimi. Faatumuina oe i le upu a le Atua. Faatumuina i tatou e ala i le Afioga a le Atua. O a la luitau ma faaosoosoga e agai mai, a ua mausalī ma mautū i tatou e ala i le taitaiga le mana o le Agaga Paia o le Atua i lou soifua ma lou ola. Amene. Ia o le faasoa lena mo le tatou aiga i le taeao lenei. Tau ina ia agalelei le Atua, fea foi se vai, fea foi se atunuu, ia a o se pito foi o lenei lalolagi o lo o e maua mai ai le tatou polokalame, o le faamalosi lava le tatou polokalame i le taeao lenei, tatalo, tapena ma sauni. Tatalo faatasi, tatalo mai, tatalo atu, siitia lo tatou atunuu i luma o le Atua, tuuina atu ai le faigamalo ma lo tatou atunuu, aemaise o aiga taitasi o si o tatou atunuu o fea lava le tafa o le lalolagi o lo o e i ai. Ia e tatalo, e leai lava se malosiaga e sili atu nai lo tatou faatoga ma tuuina atu i le Atua mea ua tutupu ma mea ua aliali mai i le taimi lenei. Amene. Faamanuia tele le Atua. Pena foi ona i ai le agalelei o le Atua ia te oe. Faamanuia le Atua i le aiga, faamanuia le Atua i galuega ma lo tatou valaauina. E i ai pea le faauuga a le Atua i so o se taimi e te tulai ai. Ma ia iloa, mataala ma tatalo, tapena ma sauni. Aleluia. Tama, tuuina atu uma le matou polokalame le Atua lenei taeao. Ia, o le viiga e faafoi atu i lau afio. Aina o matou loto aemaise o le faasoa a lau fanau i lenei taeao, tatalo ma tuuina atu si o matou atunuu o Samoa ia te oe Tamai. I ai lou agalelei, i ai lou alofa, aoaina ni agaga faalavelave ma saisaia ma faaleaogaina i le mana o le Suafa o Iesu Keriso. Faatupuina i matou ma ma faaoaina i matou e ala i lau upu, ina ia faapena ona faateleina se upu i o matou tagata, matou te tali atu ai faafitauli ma fatiatamai ua agai mai. Ia, tatalo faamanuia au auauna i so o se tafa o lenei lalolagi. Faamanuia le tino o Keriso, faamanuia aiga uma a le Atua i lenei taeao ma aso uma o lo matou ola. Ia aoga o matou ola mo oe ma lau galuega lo matou Atua. Faamanuia nai o matou tinā matutua, o tamā matutua, ia, o fea lava se mea o i ai latou, o e faataotolia i mai o le tino Tama e lau faamalologa pai atu le Alii e. Tatalo le Atua, faamanuia si o matou atunuu, faamanuia lou atunuu, faamanuia ou tagata le Atua, ia aemaise foi i luga o lenei polokalame ma le TV le Atua, faamanuia le Atua. Faamanuia lau auauna ia Mike, ia aemaise foi o le avanoa le Atua, polokalame faaauau, ma so o se Ekalesia o lo o alagaina lou manumalo, ia i ai pea lou filemu ma au faamanuiaga lo matou Tamai. Oi atu le viiga, natia le faatauvaa o le tagata, a ia faamaualugaina le viiga e tuuina atu i lau afio, nei ma aso uma lo matou ola, se o le faavavau, faavavau lava. Amene. Amene. Ia, Samoa, o le tatou polokalame lena i lenei taeao. Manuteleina le faaiuga o lenei vaiaso, toe tulitao mai i le vaiaso agafua nei mo se isi sosooga. O lenei taimi, faatofa faasoifuaina atu ona o le suafa o Iesu. To God be the glory forever and ever. Amen. God bless.